Watsungizila mane mudunga harumwa zindzia za Ahma Media, chaîne libre des Comores, Bambao Info, pamoja na zimbao. Risidjipara harumwa omuji mtukufu wa Bambao la Mtsanga. Pvo iliamba rarumwa wade iliamba usidhuru Ndzuani, wade wa kolera. Pvo ripvendze ritsahe mwananya Benamur iliamba unu de arenga lijukumu au avula lijukumu la hushangiria urahafu wa Bambao la Mtsanga, rimtse baadhwi za masuala. Mwananya Benamur, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Benamur, wo lolo na izomana za hutia urahafu harumwa Bambao la Mtsanga. Hulawana na uwade uliamba de uzuru Indzuani, surtout Ikomori, wawe udjipanga kateji? Naam, salamu alaikum, hamara video wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Morde halo nufereshao, monsieur journaliste Tanzad, madama ikamba mujua mba wavendza mujua Bambao la Mtsanga, mana waikia ntrongo nzuzuri, waikia ntrongo ya peu, wao djipermettre tauja na zimedia zao. Kwezi watukufu, morde namna mjua mba wami de propriétaire, ikamba tsivendze uchafi harumwa mujua Bambao la Mtsanga, na iyo poste ikamba tsavolwa yo be wa mudjiva yo hawa mahaba yangu na umuji wangu, ha mahaba yangu na chef wangu, son excellence, Docteur David. Ikamba wamufanya hazi na waye, vavo wami tsivendze na lisha umuji wakana ntsama, mana risijua mba uchafi utsongesao ata maradhi yani yangiyao. Rina hamu ha nguvu, madama ikamba wasi majirani na majirani watru madomoni, ne risikia mba hoho wadona nguvu, wavo risambia Wabambao amba rihose mihono, surtout mtru atie maji, atie na javel, amo la hose, amo nwa hose, hautsadza ya maradhi, mana msijua mba vusilaro unu wade amba usitowa roho. Na huambia wantru wavungudze ya mauchafi ya mjini, mana pvo wantru wafanya poubelle mjini, ukamba zuntru za ola, zuntru za ntrini, wasenda wailatsa, na vavo zo de zitsongesao maradhi yangiyao. Vavo mwaha zuzi vuka uwade wa corona wa kavani, ata Docteur David akaparana na Wabambao la Mtsanga wensho mwendze, wafanya mitsango wakasaidia, vavo karisijua zini zaja be Mwezi Mungu atostadza kamwe wavendze, insha Allah. Na ulancer message tsena mba wanyu muhudzao zibiashara, haswatan ma commerçants malibavu, wasu uraraye wajao Maore momo, wasu wona mba bawa au nyama yola harumwa chambre froide, ingia harumwa markabu ya chambre froide, ingia harumwa gari la chambre froide, ivo ivingwa ende tulwa chambre froide. Be hatru vanu usipara mba mabawa yala harumwa bateau ya chambre froide, yatulwa harumwa camion ya midzwa na bashi, tahungia domoni au nyuma kele ya décongelé ya pia. Avo risifikira waja mantrongozo zisitia maradhi, bwana journaliste Tanzad, lazima numwezi lagua kwezi. Marahaba. Mwananya Benamur, hulawana na zini zi poubelle domestique zini wantru wanilo madola sa ya masa, vontsi lamba de wapara harumwa muji wa Bambao la Mtsanga, wawe isika mba ulolo tjuru na zidhwamana zizo, vani hatuwa ntrini de mwaitowa, ili amba mpara mtru amba alatsa masa amba tsi vanu vwa lazimani, hatuwa ntrini de mwirengao? Naam, morde alo jua mba vwa comité villageois, ikamba yo trendwa toujours na son excellence Docteur David, ikamba isi présenter à peu près 30 personnes, ailivao en salaire ya normal, ne renge za nzima zo amba mtru kesijua avinga matsa atwanda latsa be mtru nafanye la kuruna hahe, aitia matsa yahe moro. Par contre, vwa magari moto yakatolwa vani amba ya muji, yakatolwa occupation za mantrongo dezo ya ulatsa zi poubelle, lakini wenyewe kawasifanya hazi iyo, na wasi tsena comité, wasi de rikadzao ibahari, hulawana na mtsanga halubulwao, risona mba zisaleté zile baanda magari yakasifanya hazi, zisaleté zile zisirishukia pia baharini, umtsanga uregea, be kusona valeur yayo mana ntrini uchafi wengedzeha. Be mana kamutsa magari yaregea yafanya hazi? Risanda zimbio ntro, rimwambia na shefu, na shefu ariva wandamba turtashia, be sijua mba shefu projet, na wantru yenga atsa saidia ule, atsa saidia ule, avo sijipara toma. Kartsojua renforcer, amba arive forcer be rina akina mba itsitronge wakamba lazimani kamba imshinde. Muka mtia barnamaji au vwa barnamaji harumwa muji wa Bambao la Mtsanga la wana na ini, samahani, ini urongolo délinquance. Ratsupvandza risho amba i barnamaji ile lerazini ipara havi. Barnamaji toujours isiendelea mana rimaiza amba puisque amba rama tout près na Maore, nasi risona réseaux sociaux zo zidjiro Maore, amba mtru djo lala haremwa breti, vavo wasi toujours président David Kalisha, arambia amba djokira amba vo djo la wantru wavashiwa waja hunu kasibidi taraki zao au mentalité zo waja rivingia zo harumwa Indzuwani yatru. Mana karongoa amba be Bambao la Mtsanga, tsi de Bambao la Mtsanga tu, be nisifikira amba vwa miji mengi ilio amba ihimidza comité. Haswa ta ntrongo Maore dezo za ukamba meto ya champima libre mjini na uhibiana zontru au umenya zontru za ntru malavuni, zo ntrongo amba nisifikira amba vwa wantru kamwe rawaona amba wao kawajulala, ne kawahiba, vani kamwe wao rwaveleha nkoki. Yaani risa ufiltrer, ka kila mtru ramjua amba unu mwidzi ra MC kana mhala tumwashiteku, wasi karisa ramwona mjini vani. Ta lerazini vani umuji wa djedje? Muji wa un peu calme. Simtumeni Mwezi Mungu amba harumwa un mois, welewa, stoka harumwa amani ya usalama, insha Allah. Haumaliza i masuala yatru, ratsupvendza rutsi amba nyasi ntrini, au kalima ntrini, de utsopvendza o wambie wantru amba de warenga lerazini hususwani wa Bambao la Mtsanga. Ewa, makalima natsopvendza nambie wa Bambao la Mtsanga, natsopvendza nuwambie amba mtru asirie risque hulima. Mana ya hulima de mavuna. Na wantru walimi, vavo wasirenga nzima zatru na ulatsaji mengoni mwa isirikali, mana kaitsojua kaidi ya rivinga harumwa intsi, ruwambia amba Bambao la Mtsanga hunu dima, stereza vavo na wantru ulima, be vwa ntrongo isenda te décourager wantru, madama ikao amba wasujo pashia rende Dar es Salaam au rende Bushini. Na économie ya Shikomori vani kamwe wantru wairenga odo wa Dar es Salaam na Bushini. Kalite djedje, risenda rinunua zontru ule be wo kasila amba shija nunue zontru hatru. Usija upara amba rilime tamati, Maore dalo mfaume arongoa amba rilime. Iyo kweli, lazima ni rilime, mana naka fonctionnaire, usilipvwa 200 000 par exemple par mois, naka ulimi ntrovu, ulimi mataba, itso djikira amba kutso consommer mpesa zile ha ntrongo ya dima. Be usipara amba rilimi, tara mojo tana bairi para amba vushukidzwa tamati za la Bushini, vushukidzwa za, marahaba. Ok, risi uvushile marahaba mwanya Belangolo. Marahaba kabisa.